Mushana Productions. Orutaro rw'amarwa ruhwaga n'amarwa. Orutaro rw'omu baara ruhweraga mu baara. Mbwenu hati mwamureetsire omutango gwangye. Hati naaningira muronde orundi runaku. Hati ebintu byaitu. Ka ningira ngu obu waatutumire omutango obu twagureeta oine kuba nootuha omubazi. Muronde orundi runaku ahabw'okuba buri kintu kiine obwire. Kwonka noomanya, tugarureho ebintu byaitu. Nyowe entaama yangye tinkagisiga. Iwe bikwateho. Tinkagisiga. Iwe gikwateho. Waayenda kututaho Iwe gikwateho. Iwe gikwateho. Entaama yangye tinkagisiga. Iwe gikwateho. Tore kugamba tore. Ago maani agu oine gakozese. Gakozese. Gakozese ago maani. Ago maani gakozese. Iwe muzeeyi. Gakozese ago maani hagire ebi mwiha aha. Bishi nooyesiga ki? Nooyesiga ki? Kahuka eiguru. Kahuka eiguru egyo nooza kugira. Kahuka eiguru. Nooza kuhendera ogirinde. Kahuka eiguru. Ogwakureeta. Tugyende mwana. Tugyende kwonka nooza kufa kubi. Nooza kufa kubi. Muzeeyi nooza kufa n'obwo bureju bwa mutare. Imwe mureebe enyima eki erikuba. Ezita n'omu zindi. Haza kwonka na n'aha nituhikaho juba gwo tigwine kime. Hati ogwo tinkumanya kwonka noomanya ogwo omufumu twaza kumubuuza mubazi ki? Mbwenu tumubuuze mubazi ki maama? Niiwe orikubimanya. Hati naanye nzire ngu twahikayo tumubuuze omubazi ogu turaaheke emigisha akaba nk'okuteera yaaho yaabaire. Tukuheka emigisha abe nka teera yaaho? Kwonka shi maama nangwa mbaire niinyenda kukubuuza, teera yaaho akaba ki? Aa, reka tuze ow'omufumu atuhe omubazi tuguhe teera yaaho, I mean tuguheereze k'emigisha abe nka teera yaaho. Ku araabe zonto nawe yaaba nka teera yaaho, naaza kwikiriza nibakwatagana teera yaaho naamuhungura. Maama teera yaaho okamuha mubazi ki ogwamugizire guti? Mbwenu mwana wangye, ebya teera yaaho ni biraingwa. Reka nkugambire. Hati noomanya sho. Sho tukakwatagana twabazaara, kwonka sho akaba anteera buri izooba. Akaba anteera nshobize, anteera ntashobize. Sho yanteera, anteera nkozire gye, anteera nkozire kubi. Akanteera ndaaza aheeru yanteera amatu gaafa gaayatika yanteera. Ku naamazire nkaba nyine munywani wangye oku kwonka bamba aizire yaafa. Munywani wangye yaija yandeeta ow'omufumu niwe yandeetsire ow'omufumu oku ei turiyo nituza. Ku yampikizeyo omufumu yaagira ngu ndonde kapa. Tugibaage nkuheereze omubazi. Twaronda kapa twagibaaga. Tokahuriraga nibagira ngu nkabaaga kapa? Maama okabaaga kapa? Nkabaaga kapa. Nkabaaga kapa mwana wangye. Ahabw'obusaasi. Nkabaaga kapa, omufumu akagira ngu tugibaage, kwonka omubazi ogu yaihire omu kapa yaagira ngu mbe arigwo naagaburira omushaija. Yampa ebi ndaaheereze taata waawe kugira ngu atagaruka kunteera. Kandi niinyenda ngu abe ariwe yaaba nkateera yaaho. Ku yampaire omubazi naagukozesa kubi, sho yaafa. Hati eby'okurya ebyatsigaireho teera yaaho yaabirya. Hati nkaanyenzire ngu sho atafa, abe nka teera yaaho. Kwonka yaija naagukozesa kubi yaafa, teera yaaho yaabirya, yaaba nk'oku naabaire niinyenda ngu sho abe. Nikwo byabaire mwana wangye. Mbwenu. Aho niho ebizibu byatandikiire kukora ki? Teera yaaho kubaasa. Kwonka naanye tiinye. Ekindi ekya kandi, nooreeba munyaanyoko abe aine nanka akawunti ibiri. Esente eza poroti, hariho ez'akasiimo, kwonka noomanya ngu ez'akasiimo zikahwa. Eza poroti nyeireho miriyoni 30 naazireetera omufumu. Ezitsigaire nzitaire aha akawunti. Kwonka shi maama ku otakangambiraga ngu esente ezo okazikozesa ez'akasiimo n'eza poloti? Kwonka shi mwana wangye, ka nookimanya ngu omufumu akatubuuza miriyoni 30, mbwenu shi noogira ngu nzikozesize ki? Nkazireetera omufumu. Kwonka shi maama, ka nibakwihaho esente nyingi. Mbwenu shi nitukora ki? Reka tukorere ebi turikwenda. Niinyenda tukorere eki ekintu k'emigisha agume omu ka yangye. Kwonka maama, mperize kuteekateeka ekintu. Noomanya ngu Kemigisha ogu naaza kubona omuntu amuhe amagezi? Hati nooreeba ebintu bya iba waabigurize, waabiriire. Omuntu naaza kumuha amagezi, mazima maama nibaza kukukoma. Aa, tibakankoma. Ekyo tibakaakibaasa. Hati manya oijuke, nooreeba omufumu aturahiize akaturahiza. Ebintu byona ebya church tubirugiremu, eby'ekanisa twabireka. Omufumu yaaturahiza, yaatuha akahu k'eiguru, tikikaabaasika. Mbwenu tihaine eki barikubaasa kukora. Tikikaabaho, omufumu naateekwa kumuha omubazi, tarigira gandi magezi. Niinyenda muhe omubazi. Abe nka teera yaaho, atagaruka kugira eki yaateekateeka aha bintu bya ishe. Esente nituza kuzirya, naitwe turazirya tukazimaraho. Kahu k'eiguru naaza kutukorera hati ba nooreeba tuhikize haihi. Maama, reeba Abakristaayo Barahe? Reveranda. Ah, ah, Orekire kwiruka. Tibo. Aine ka k'orugusyo. Aine ka k'orugusyo. Hariho abakazi babiri beemereire kandi bari rwensi. Ekyaro kyanyu eki kitereire? Kitereire. Naareeba abakazi babiri naanokuta hariya. Naanye naabareeba. Kwonka baabura omurundi gumwe. Aa, kwonka nyowe naareeba bairuka. Bairuka? Waabareeba? Turi buhooro, turi seefu? Ekyaro kyaitu tikiine nshonga. Kandi bairukibwa ki? Abakristaayo ab'oku nainga tubareke. Kandi ekyakitureetsire. Ekyabirusya niki kimanyisa ngu tugyende. Tugyende kwonka naagiramu okutiina omu mutima gwangye. Abantu nibabura bura. Aba wa muzeeyi tinkibaasa. Aba wa muzeeyi tinkibaasa. Nanki kandi kumuri Tuyambe, kuhaha ki? tuyambe. Mwabare kwija. Yego. Mutahemu mwehumurire. Mutakoze akantu kanje ako. Mutahemu. Nenki kuwahahakira na mugyenzi wawe? Ngwenki? Kumwa muri kuhahagira nenki ekyababaho? Muzeeyi, twaba turiyo nitwija, twahika kuriya oruguru, tureeba Revuranda Mugusha ow'ekanisa y'Abakristaayo, tureeba ari na mukuru w'ekyanga k'orugusyo, kandi osho baatureeba baaba batukuratiire. Muhuumure, tihariho nshonga, nyine omurinzi. Torikureeba ogu niwe murinzi. Ekiko? Otashuba kugamba hanu ekiko, ogu n'omurinzi. Kandi eki murikureeba aho, ogu ni kahu k'eiguru. Mbwenu ebyo, ogu n'omurinzi, ogu ni kahu k'eiguru. Mumushabe eki murenda, ebyanyu biratereera. Otakaagira ngu n'ekiko. Mumushabe eki murikwenda. Omurinzi na kahu k'eiguru, reeba nitukushaba, ija oyite Revuranda Mugusha na Korugusyo, ija obaite amaisho bahabye omutima, bahindure batoore ei baanibaruga, batakatushanga aha batatureeba. Twashaba, twashaba kahu k'eiguru, kitukorereho. Ebyanyu byatereera, n'ondiijo akore atyo. Omurinzi kahu k'eiguru, ninkushaba oyite Revuranda Mugusha amaisho na Korugusyo mukuru w'ekyanga batakareeba ahu twatoora. Naakushaba. Mbwenu ebyanyu byatereera. Ego sha. Mbwenu sente ezi oine waaza kuziteeka omu. Otabaramu n'okubaramu. Kandi otagira ezi waatsiga omu nshaho. Ku oraagira eki waakora okazitsiga mu nshaho, kahuka eiguru ou waamara kushaba, orareeba eki araakukore. Otakaabaramu. Ebyanyu byo byatereire. Otabaramu. Hati reero ebyanyu byona byatereera. Tihaine n'owaabareeba otagi mwagizire obwoba bwa busha. Ah. So. Korugusa. Wangi. Ahabw'okuba nindeeba aha hoona abantu ku baraabe bairuka twaba twine kuba nitubareeba. Kwonka omu mazima omuhanda nooguraba tiharimu muntu n'omwe. Kandi eriya eka noogireeba? Hati aha amaka ga kunuya nigo niho gakukoma. Ag'ekyanga ekyaitu nigakoma aha ka egyo. Kandi hariya ahaifo hariho singyengi. Hati nibaba baatoora buguru. Kandi ahabw'enki baayiruka? Kandi baaba bari baahi? Kwonka oku hariyo omufumu. Omufumu? Nkahi? Reeba hariya. Ahabw'okuba waakwata aha, niyo ka yonka eriho. Aka akahanda? Aka akahanda aka aku orikureeba. Mbwenu ninkushaba omuntu weena akore omurimo gwa Mukama ataruha. Gyenda mpora ohike ow'omufumu, omanye abantu aba baaba bari baahi, ahabw'okuba ku baatureeba bairuka, naabaasa kuba ari omuntu orikukukwataho. Nabaasa kuba ari orikunkwataho. Ninga ogwo weena oriyo naaza kukora ekitahikire, gyenda mpora oreebe ni bantu ki ku baraabe niyo baaza. Hati Revuranda, mazima noyenda ngu ngyende nyenka? Banza ohikyeyo. Hati omufumu ku yaakunkwata akampamba ninga akanteera? Ngaaha. Gira okwikiriza omu mutima gwawe, ahabw'okuba baine omugisha abo boona abarikwikiriza kurugira kimwe aha ntobo y'emitima yaabo. Irooko ninza kukurinda. Kare. Irooko ohikeyo. Ka ngyende Revuranda. Kwonka otsigare aha maju onshabire. Gimpeereze ekishaho eki. Hikayo ogyende mpora n'obwegyendesereza oreebe abantu aba yaaba niyo baaza. Yesu! Ha, nooruga he kandi noija kwenda ki? Nookora nkahi? Nibakweta oha? Reveranda Mugusha niwe yantuma. Reveranda Mugusha owangye niwe yaakutuma? Iwe nookora nk'oha? Ninkora nka mukuru w'ekyanga. Mwarambwine mu makanisa g'owanyu, warambwine mu kereziya, warambwine mu matambiro, ekirakureeta omwangye n'enki? Nkuragyemu eicumu onyetegyereze. Apana. Gwa ahaasi ogarame. Gwa ahaasi ogarame. Emwe, ibiri, orantenga kweri. Nkuragyemu eicumu onyetegyereze. He. Hati mbwenu naaza kukukora eki ndenda. Yesu, Yesu, tokandeebaga mu makanisa g'owaanyu, mu matambiro, mu makereziya, ekirakureeta omwangye n'enki? Okanyeteekaniza. Kwonka ka naakugira ngu Revuranda Mugusha niwe yantumire. Revuranda Mugusha, Revuranda Mugusha, iwe ngu orakora nka ki? Nawe, nyowe ndi mukuru w'ekyanga. Mbwenu ezi shaaha ntakacwire amacwanta ahaasi, nkureebe enkomo, nkureebe owaayo. Emwe, ibiri, otaahe kandi na Revuranda Mugusha omugambire ngu ahi ndaamugwereho aranyetegyereza. Barakura amanyanya. Abantu ku barazongoza. Kwonka hati noogira ngu muzeeyi yaazahi? Naatukoraho eriizooba. Muzeeyi ka ntaamwetegyereza. Maani orebe nka hati yaatweshereka taagaruka. Reero tukaakora ki? Nitugyenda mbwenu nituraara aha. Mbwenu obu ndaba nyebereire mu busingye hagire ebyantabura. Mukyariho aha? Tukyariho muzeeyi. Naija. Kahuka eiguru arakora. Gwe nandikurabaraba mu ntyo. N'ebintu ebiraba birenda kunteganisa obwonko. Reero naija.